tere taas ja tere tulemast vaatama järgmist videot. Selles videos ma siis proovin saada oravad video peale. Meil siin maja taga on siin sarapupõõsad ja mega tihti näen siin oravaid jooksmas ringi. Mõtlesingi, et võiks neile panna väikse söögilaua, kus neil oleks hea mugav süüa ja siis proovida nad siis GoPro videole saada. Ehitasin siis 2 tooli ja laua. Hakkan vaikselt siia siis panema iga mingi aja tagant mingi pähkleid, mingeid muid maiuseid, mida nad võiksid süüa. Ideaalis võiks vähemalt 2 oravat korraga süüa siit laua pealt, mis oleks üliäge. Täna üks orav istus siin samas puu otsas, et jah, nad päris tihti chillivad siin. Söögilaud on valmis. Loodan, et linnud kõik, kes sööki ära ei söö. Keegi on igatahes siit need pähklid ära söönud ja need küljed vist jäid ka ette kellelegi. Paneme nüüd siia pulga asemele, paneme nüüd GoPro. Siuke süsteem siis jälle, et tavaline see selfie stick ja siia on pandud üks jubin külge, kuna korpust ei saa kasutada, kui ma tahan juhet taha panna. Vaatame siis, kes need pähklid siit ära sööb. Ma ise arvan, et need on linnud, aga loodan, et on oravad. Ennem vaatasin, et linnud sõid kõik pähklid ära. Ühtegi oravat ei olnud. Lõikasin neile banaani ja õuna. Äkki linnud neid ei söö nii hoolega. Ükskord peavad need oravad ka ikka tulema. Päris äge on vaadata, kuidas linnukest käivad siin söömas. Aga jah, muidugi tulid need mingid, kes need mustad linnud on, need tulid ka kohale ja sõid kõik pähklid ära. Vaatame, mis nad õuntest ja banaanist arvavad. Isegi rähk käis chillimas siin. Siis mingi orants väike linnuke, kes oli ka päris nunnu. Siuke peolaud siis. Eile oli siis see päev, kui meil käis esimene väike oravapoiss käis siin külas. Päris äge. Kahjuks üks hakk lõi mul selle GoPro lõi veits paigast ära ja ma ei tea, mis ta tegi, sülitas vist sinna lensi peale. Ehk siis orav ei olnud väga kaadris ja ekraani peal oli mingi plekk. Vähemalt oravad julgeb tulla nüüd siia või vähemalt see üks orav julgeb tulla. Hästi lahe vaadata, kes siin kõik käivad siin maiustamas. Hommikul siis panin ka GoPro siia filmima ja üks orav käis umbes 10 korda siin söömas seda. Päris nunnud on need oravad ikka. Täna on siis 3. päev, kui ma oma selle GoPro siia olen pannud. Olen päris ägedaid klippe ikka saanud oravatest. Mulle tundub, et on 2 erinevat oravat käinud siiamaani, kuna üks on nagu natuke väiksem. Üks orav on seal praegu. Vaatan, kas ma saan ta video peale.
see on juba 3. või 4. pakk, mis ma siin oravatele ja lindudele sisse olen söötnud. Ma arvan, et siin on umbes 3 erinevat oravat käinud, aga siiamaani veel 2 korraga pole käinud. Aga ei anna alla. Ükskord nad tulevad kahekesi ka. Tuleb siit. Panen siis seekord koobrusi ja veits kaugemale, kuna tundub, et need oravad jooksevad siin ringi. See on ka päris äge, et praegu need oravatel karv vahetub. Et algus oli niisugused hallid ja nüüd on juba täitsa pruunid, et veits on veel seda talvekarva näha. Või see ongi niisugused laigulised. Aga jah, praegu üks orav istub seal puu otsas. No nii, teen kiire kokkuvõtte siis oravatest siis. 2 oravat kahjuks seekord koos videole ei saanud, kuna mulle tundub, et neile ei sobinud koos süüa, sest üks olukord oli siuke, et üks orav siis sõi siin ja siis teine orav tahtis ka tulla sööma, aga see, kes sõi, see ajas ta minema kohe. Et ju neile ei sobinud koos siis süüa siin laua taga kahjuks. Filmisin mingi 14 päeval niimoodi, et iga kord 4 tundi, vahepeal isegi 2 korda 4. Eks 4 tundi tuleb sellest, et mul lihtsalt sai mälukaart GoPro'l täis. Et mingid klipid olidki siuksed, et üks orav istus siin selle tooli peal ja 8 minutit järjest sõi lihtsalt pähkleid. Sõi oma kõhu täis ja läks minema. Aga jah, nüüd korjan selle laua ja toolid siit kokku ja edaspidi vaatavad ise, kuidas nad endale süüa saavad. Aga jah, äge oli vaadata, mis elu need oravad ja linnud siis siin elavad. Ja kui video meeldis, pange like, pange subscribe ja näeme järgmises videos. Ciao!